S'ho conosciuta n'ho a niente, aha, e poi s'ho assuta in zima yet, aha, l'ho sopportata dove voleva, aha, e gli sperava di quagghiar, ma che del non voleva fa? A loro se changio so dit, e mica ma so start a cheat, tu e sa pe changio so dit, la da da, la da da, la da da, nu e sa muen, nu e sa yit, la da da, a cun de si, a cun de no, la da da.